tumo amen borampi. Nang litum kadok aweta boram teglong hur loma. Boram lake mi bong alon ke do ison abu amen. Irte kang duk ahut ke irte thakle boram ke do kali tang ho. Irte thak koson si boram ke bang ma tumodo. Bangso tumo anjia bang nilimen dona singrong par. Otang te thandam sinang. Ning recho supi nuddo amen borampi. Recho tumo supi borampi aphan singhon thek ti. Borampi abang ta arje kemi lapen tang e thek ning adang tithang pluplo. La an parta ipirlok ithaklok apor ijoy padam de. Recho dor baralong along siir ke kilun ke kan abang lo. Borampi arje kemi ajok along siir ke pulo. Aoy nang ke bihek penta tukang barbepin usi kidoon lumati. Borampi cithak dunlo. Kita ithe bitha daming tungdu. Kita kai nepo aphan pereduklo. Si nahok ta dunai hedet. Ere nang ni o anne damji pulote inang dunji long siir dunlo. O tangte ipai nepo aphan charju dampo. Borampi cithak dunlo. Long siir thanlo. Tumha pirthe thakle widam lo na. Hadak haide alon dupik. Ceng aku ki sining reco tumta kroy krededlo. Tita anivang huwang cuhang ong amat long siir along borampi aphan pirthe toy dunang koklo. Reco ta reco kijun alam kalong siir aphan than paridun amelo. Borampi pen kalong siir pirthe athak sunlo. Pirthe athak ang roy langjeng inglong arlok mir angpar hahui. Teglong si borampi aning arong kilo. Pirthe athak kido isek borampi abang tumi chunu tothai lo. Long si irta borampi aphan me hinu alam than thedet lo. Kasi ining cedam tuji ahut borampi abang ke dun thek thedet lo. Ala bang so arni si borampi ke pirthe athak do nang kok lo. Kasi ar palam thelo rung patong rung jar patong par ardom.